Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bağışıklık güçlendirici, metabolizmayı gerçekten güçlendiren, hem balgam söktürücü hem öksürük kesici ve bağışıklığınızı güçlendirerek sizleri hastalıktan koruyacak harika bir kür tarifiyle geldim. Geçelim yapımına. Öncelikle 2 tane soğanım var, 4 diş sarımsağım var. Soğanlarımı çok küçük olmayacak şekilde irice doğruyorum. Herhangi bir pişirme işlemi yapmayacağız. Soğanımızı doğradığımızda kaynar suyumuz da lütfen hazır olsun. Soğanımı doğruyorum. Ve aynı şekilde sarımsaklarımı da yine doğrayacağım. Çok minik minik doğramanıza gerek yok. Evet, doğrama işlemim tamamlandı. Şimdi üzerine kaynamış ve kaynar kaynar suyumuzu 2 su bardağı olarak ekliyorum. Lütfen ama lütfen kaynar olmasına özen gösterin. Kabınızın metal ya da cam olmasına özen gösterin ve mutlaka kapaklı olmasına özen gösterin. Kapağını kapatıp soğumaya bırakıyoruz. Herhangi bir kaynatma işlemi yapmıyoruz. Sadece kapağıyla beraber soğumasını sağlıyoruz. 2 tane limonumun da tamamen suyunu güzelce sıkıp bir kavanozun içerisine alıyorum. Kavanozumuzun da mutlaka cam olmasına özen gösterin. Plastik olmasın lütfen. Evet, limonlarımın hepsini sıkıyorum. Sıktığım limonun üzerine 1,5 tatlı kaşığı arı poleni. Alerjiniz varsa yani alerjik bir bünyeye sahipseniz bunu kullanmayabilirsiniz. Ama kullanırsanız çok daha hem tat olarak hem de güçlendirici olarak daha iyi olacaktır. Birer tatlı kaşığı da zencefil ve zerdeçal tozu ilave ediyorum. 10 tane kadar karanfil ve bir tane de büyük tarçın kabuğu ilave ediyorum. Tarçın kabuğunu ilave ederken de aynen bu şekilde kırarak ilave ediyorum ki daha iyi içerisindeki vitaminler suyuna nüfuz etsin. Ve üzerine 2 yemek kaşığı dolu dolu böyle tepeleme olacak şekilde bal ilave ediyorum. İsterseniz karakovan, isterseniz çiçek balı, isterseniz kekik balı ilave edebilirsiniz. Kestane balı, elinizde hangisi varsa onlardan kullanabilirsiniz. İyice karıştırıyorum. Bu işlemi de önceden yapıyorum. Böylelikle tamamen kür iç içe geçmiş olacak suyum soğuyana kadar. Yani suyunu soğurken siz de bu işlemi yapın ki bütün her şey özleşsin. Şimdi suyum soğudu, ılık hale geldi. İçerisinden soğan ve sarımsakları alıyorum. Bu tanelerini kullanmayacağız. Sadece suyunu kullanacağız. Neden böyle bir işlem yaptık diye sorarsanız da bu işlemi yapma sebebimiz soğan ve sarımsağın içerisindeki özünü almak aslında. Yani bu tam bir antibiyotiklik bir su olmuş oluyor. Bu da öksürüğünüze ve vücudunuzda varsa herhangi bir enfeksiyona karşı vücudunuzun direncini artırıyor. Yani bir antibiyotik değerini taşıyor. Gerçekten çok etkili, çok bağışıklığı güçlendiren bir kürdür. Mutlaka yapın, evinizden eksik olmasın. İyice karıştırıyoruz ve kapağı kapalı olarak mutlaka ama mutlaka buzdolabında muhafaza ediyoruz. Günde 3-4 yemek kaşığı kullanabilirsiniz siz ve çocuklarınız. Yalnız 1 yaşından küçük çocuklarınıza lütfen kullandırmayın. Çünkü içerisinde hem alerjiye sahip olabilecek hem polen var hem de içerisinde bal var. Kullanmayabilirsiniz. Yani 1 yaşından önceki çocuklarda lütfen kullanmayın. 1 yaşından sonrakilerde de öncelikle birer çay kaşığı deneyin. Herhangi bir alerjik reaksiyon olmazsa birer yemek kaşığı günde 3-4 sefer için. Tek seferde 3-4 yemek kaşığı da içebilirsiniz. Günde birkaç seferde içebilirsiniz. İnanın tadı mükemmel. Koyduğumuz polen sanki böyle içerisine bir meyve aroması gibi bir aroma katıyor. Çünkü biliyorsunuz çiçek çiçek geziyorlar o polen için. Hem içerisinde diğer malzemelerde harika bir aroma veriyor ve hem içmesi çok güzel oluyor hem de çok vitaminli ve değerli oluyor. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Mutlaka yapın, evinizde bulundurun. Haftada bir mutlaka yenilemeniz gerekiyor. İçerisinde taze meyve yani limon olduğu için bunu haftada bir değiştirmeniz lazım. Bir hafta kullanabilirsiniz. İkinci haftada çünkü ekşime yapabilir. O yüzden taze taze kullanmamız gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı günler.